Ma na·songara panterangna me·asarangna ka·dongesa na·songara an·tangtang denggu masu dake roama. An·tangtang skana, an·tangtang kusina, buringai, chamringai rogen. Rimchaksotaia changsatai gitalgipa video-na nigimin ripengrang, ian an·chingni ripengrangni saksa ga·supiten aganangjokmo. Degimna ian bi·sa de·tom de·tomna post ka·rakgiparangko aganangengana. Degimna ian nomor bi·sarang segipa gri depachi man·giparangni gimin bia aganangenga. Degimna ong·ade ong·a, indiba mitamde me·asarangba mitamde mo mitamde inesa aganenga. Da·o am·giparangba dongkuenga mo bi·sa gnang dakarangko am·giparangba dongkuenga. Indiba mitamde am·ja, indiba mitamde dike dakaia mo. Indiba ian aganangan na·simang nikangna gita man·gen. Panterangde ra·joana mo. Ian dike depachi man·e, an·tangtang denggu dake mingbani nomorrang depachi man·e donggiparangko aganangenga. Dike mingna ian mitamrangde segipa maiaba accident ba maiaba dake sia dakgiparangko dongja ine biaba aganangenga. Indiba ian segipa gri dike nomorrang depachi ba·e mingna bi·sa de·tom de·tom mingna ang pagipa ong·na sikode, angko ra·ebo ine mingna post ka·giparangkosa bia aganangenga da·nimo. Ong·ade ong·bebea bini aganaba. Dike mingna anga na·simangna ia video-ko on·tisa ra·baha. Video-koba mesokatgen, dike mingna hai joljol nirangchengna. De·tom de·tome upload ka·gipa nomilrang, me·chikmarang, ua, ia bi·sani, ia babuni pagipa dakna sikode, nononi pagipa dakna sikode, ingiparangna aganatenga. Ma na·songara panterangna me·asarangna ka·dongesa na·songara an·tangtang denggu masu dake roama. An·tangtang skana, an·tangtang kusina, buringai, chamringai rogen, gado kengkenggen, jamanode bi·sa man·gen, bi·sa ba·galemnade, me·asa gale gatgen, me·chik gale gatgen, uni jamanode bi·sa dal·jokode, dal·dona man·jokode, social media-osa photo post ka·tenjokma, photo upload ka·e. Ia bi·sani pagipa daknana, babuni, nononi pagipa dakna gong·ode, i·babona, mai dakana, ma na·song chingna ka·dongesama, sawa jarasa na·songni sok maha maha jawa ine roe mingna bi·sa man·gale rokbo ra·gnok. Indiba gimikkode aganjamo ua da·o re katana gata ua jikma jikse ra·gimin name ra·e mingna segipa siaha ba maiba accidentally ong·e siaha bonaha uni jaman dike dakenga ingipakode ong·ja. Na·songkode aganatjengamo bisongkode aganja ua nomilrangsa pala palsi dake roe mingna bi·sa man·e depachi man·e roe mingna segipa sandigiparangkosa aganatenga. Post ka·e ka·e sandimna agangiparangkosa sijok. Uni gimin chingade chinga panterangde ra·jawa dakgiparangkode. Segipa simna, bi·sa desa donge mingna, skime rogipa, duk man·e rogipa uarangkon sabo sabade ninaba donga. Indiba chingade dektek. Chingna ka·dongesa na·songara denggu masu dake gado kengkenge roa. Na·song chinga dage, na·song bi·sako maha maha. Kam.